kenapa hari ini tumben gak ada, daripada buang makan tuh sepi tatunya. Jadi demen araga mau balik no, demen mau balik tapi sih ngegip. Nih Maria Jeremo ada nenek. Cing Jawa nih cikleng deh. Uhui, top up malu mo, kamu sih nawang. Thank you Amirul, bisa DM ya Amirul ya. Ditunggu DM-nya. Kak boleh DM nggak? Kak, kamu kasih Wawa boleh DM. Kamu kasih Wawa boleh DM. Ih, nak engken marah-marah nih. Thank you cowboynya. Junior. Sensitif soalnya tuh. Dulu nak komentar gitu. Nanti kamu pulang banget. Joget kak, belum ada yang ngasih challenge joget. Gimana mau joget? Tolong. Memang tidak semulus mantan kamu anjay. Sama 20 loh guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Anjay. Kenal no? Apanya yang tuing-tuing? Tolong dong komennya diperjelas. Tolong komennya diperjelas dikit ya, semeton dikejut sama Abang Khairul. Guys, siapa di sini orang Bali guys? Coba angkat kakinya ya, yang merasa orang Bali angkat kakinya dong. Yang merasa orang Jawa juga angkat keteknya guys. Cantik banget kan? Nak muani yang merasa nak Bali, coba komen malu. Apa nak Bali apa nak Jawa nih liuran Bali nih? Coba komen dulu orang Bali mana nih suaranya? Kok enduk sekali di Jawa kak? Aku Jawa. Aku lihat orang Bali ada nggak? Bahasa Indo ya. Aku bilang orang Bali mana gitu, orang Jawa mana. Aku kira kebanyakan. Aku pengen kenalan sama kalian orang mana gitu loh. Awas Surabaya kan nggak mungkin. Di sini tuh kebanyakan nonton orang Jawa atau orang Bali sih gitu. Bali Timur hadir mo, mantap. Melayu hadir, oh berarti orang Jawa ya Melayu ya. Cuma absen aja guys. Papua jauh banget, Jawa jelas. Salam dari Ubud, aku Sunda. Waduh, kalian ayo keluar ayo. Komen kalian tenggelam guys. Yang merasa Bu Leleng hadir. Oh, kadang nak Bali sih ngado, nak aku Jawa kak, Jawa Wanen cing. Aku Islam guys, Islam KTP. Aku Islam KTP 1, 2, 3, 4, 5. Aku kira yang nonton tuh kebanyakan orang Jawa gitu, makanya aku tanya absen sama kalian. Yang merasa orang Bali komen, yang merasa orang Jawa komen gitu. Itu guys. Orang warnanya apa? Duh, beli Arya. Sini telah lakuin kamu beli Arya oh. Hey juga. Papo ngandir dong info keindahan dong. Aku juga pengen dong info keindahan ini apa namanya gift. Ini dah yang bikin komen kalian tenggelam tuh ini dah guys, yang spam ini dah yang bikin komen kalian nggak aku bisa baca. Bikin apa? Bikin anak kenapa? Nggak tahu. Kebetulan itu kasihan temboknya. Mau dong. Udah lama janda mbak. Coba tebak. Aku janda udah berapa tahun? Tebak dong. Sepil perut nggak mau.
Coba tebak, aku janda udah berapa tahun emangnya? Kita main tebak-tebakan guys. Baru capek banget aku baca komen kalian guys, sumpah nih, tolong dong. Yang betul bebas challenge. Yang betul bebas challenge guys. Enggak, bukan itu. Apa ya? 15 tahun udah jadi nenek-nenek anjir. Janda satu. Kita main tebak-tebakan guys ya. Ini aku bener ini, serius ini. Bukan yang itu. 1 minggu 28. Ya Tuhan, capek banget aku Ci. Bentar guys. Tebak umurku berapa? Coba tebak umurku berapa guys. Aku serius ini, serius. Yang betul titik. Berapa umurku? Coba tebak dulu. Yang betul itu 25. Beli Arya, kamu mendapatkan sandal jepit ya, tolong di DM ya, ambil sandal jepitnya. Betul 40 bapakmu, awas aja kamu ya. Enggak, yang betul 25 guys, yang tadi. Mandi kak aku, CEO aku guys, nah push up makin. Saya bisa push up, saya nggak bisa push up aku sumpah. Udah dijawab guys, stop. Enggak, jangan ada yang biawak darah, thank you. Elis sekejam. Belum sumpah, nggak bisa baca aku. Geolong. Halo Kak, lu juga. Nggak ada moderator no. Gimana caranya nih? Oh, adik aku. Bentar kakak, aduh. Halo nyonyaku, anjay. Nyonya apa nih? Nyonya Menir apa nyonya apa? Goyang dong. Aku mau hidupin lagu, kalian mau request lagu apa? Emang kamu mood kemana mood-moodnya? mood katanya. Baru ada jari dari soal. Maksudnya? Apa tuh? Apa mau WA beli Arya? Astaga, WA tuh. Kok di WA checklist 1? Aku yang masa? Enggak sih. Lambernya kemana nggak tahu. Aku nggak tahu itu. Bergaya dulu guys, mau aku foto, bergaya dulu gini, cheese gitu. Bergaya dulu. Bergaya cheese gitu. Pakai jari. Aku pamitnya mau kerja lagi. Oke. Siapa itu? Oh, aslinya dia aja. Cheese dulu sayangku. Sayangku maaf. Ceplosan anjir. Mengajus, kenapa mengajus kok kayak gini mengajus? Cheese gitu. Cheese.